Трактор да батыллар суолунан хаарынан кэллибит. Хаар эбит да. Трактор да батыллар суолунан кэллибит. Ынырык дии. Ажа туох дии. Алынныы да. Ити курдук трактор да батыллар халыҥ хаары солооммут бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан сылгыһыт олоҕун-дьаһаҕын, сылгыһыт үлэтин-хамнаһын көрдөрөрүбүт бу сылгы базатыгар кэллибит. Айылҕа оҕолоро барахсаттар Дьөһөгөй ыйыгар үктэнэммит бу кулун тутар ыйга сылгыны тутар, сылгыны өрө тутан төрдүнтэн тахса сыл устата сылгыһыттаабыт Карл Михайлович Макаров үлэтин-хамнаһын көрдөрөрүбүт бүгүн биһиги кэллибит. Онон үйэтин тухары сылгыһыттаабыт киһи ытык сүбэтин-аматын болҕойон көрүөҕүҥ диэн ыҥырабын. Аа, ынырык тыл дии. Дьэ, үчүгэй күн буолар диэбиттэр бүгүн ханна лааска диэбиттэр. Эһо. Манна кэлэрбин. Мана мана массынаар улан кэбисин. Мин билим баран гарааһы ман трактор киллэрэн биэрди. Быйыл тибиитэ ынырык дии. Былырыын олох тибиитэ суох этэ. Быйыл ынырык типпи. Былырыын оһуо этэ. Тракторны бэйэм ыстыраҕын быһыйдым. Били э бэйэм була. Туди? Эйде быанан баайан кириэн. Биини бардаххытына туохтан кириэн дьалла. Тоҥорон кириэм. Э кыһынан кирдиэппэ. Били коневазаҕа диэн. Уон хетта, 16 сыллаах кылбытым. Ага, оны хаһа төһөнү берилер? Биир тыһыынчаны. Оны биир тыһыынчаламмыт. Уолаттарбын кытта. Уолаттар көмөлөһөллөр. Оны биир маастардаат эбит. Бу гарааһын ити тугун баанньыгын иин бар барытын бачыгыраппыт. Нена гран ылан абыранныбыт эбни мин сельхозтар ити гран оҥоро булан абыраарлар ди. Отуччу хыл булан баран эче анньыга хахайым мун диэн анньыга хата гран ыламын бу абыранным. Хата тиксе халым диэн. Тиксе ааллым. Онтон үөрэн бу. Мина улахан баазы маллара бар мине. Оны маннык бет баатык маны уолаттарым көмөлөһөллөр наар. Бэм түһүнү түөт уоллаах. Түү, күдүк. Мине уолаттардаах боламмын бары үлэһиттэр. Бээлэбит туспа хайысханы дьаннар. Таһайынан нар кинилер оттулабын мин. Та этергил охсан биэрээччи. Урулан ылбыт игин киһилиин ти көрдүҥ да нар илиинэн кэбиһэ постоянно. Онно кэбиччи. Кэбиһилэ от. Онно. Ам бу нэһилиэктэн син тэйиччи олорор эбиккин дии. Э, тэйиччи. Оны ти үчүгэй баалла. Оны мин сылхоста биле эме программа аланна бу канибазлага дейт уот киллеттербитин ити линия турар. Минен барыттан туһанан бара сылдьабын. Минен мин сельхозтага махталым улахан элбэх. Ата үлэлииргэ ханныгы условия бар була. Оннук баа була. Эдэр ыччатың манныга бак элбэх булахтыр. Уот күөс интернет деген барта бар манна. Телевизор деген барта. Интернеттен хайдах кэллэ? Этин бэйэтэ ман ити искра чугас дии. Минен искраттан ылар. Еще батыгылар минен манна ютубун батын көрө олорор. Сөп сөп. Давай тахсыахха. Дьэ. Бу алаас арыытааҕар быдан айылҕата быдан үчүгэйди. Бу көрөөн хатыҥ чараан, тиит. Сайын буонна Сахал киирэн кутуйахтыыр манна кэлэн. Со хотой баар этэ, кэнии мэлийдэ ди. Манна на дьабаралыыр иҥин булар этэ. Аа. Хас да сыл манна постоянно баар этэ. Ити кэлэн саха үс сиргэ баар ди. Итиннэ олорор буолар этэ. Улахан моҕой хотой. Хайын это хороший була. Манна. А, тут үнүр уолу манна устубут этэ ди ол. Ити итиннэ ойуу саҕатыгар икки турта сагыы жерде. Иллирээ күндү хаан. Барахсаттар эстибиттер быһылаалар билигин. Хаар ынырык халын ди. Онно. Оо, отон ити анан аһатыллыахтаах эбит. Били уолаттарга онно туохтаһаллар эбит, договордаһаллар эбит охоттаргытта. Уонна оннук оннук биэрэллэр эбит дии. Ол ол турал миинэр атын биир былатый аттый. Ол тураллар. Отон бу Һылгыһыттар бу күнэ чугаһаан эрэр дии. Окко хайдах гынаҕыный көрөн хаалыс? Отон бу маннык туох тиийэ тиийэбин ити ыһабын. Эһэ элбэх отунан тахсаҕын. Ота дьылыттан быйыл тибиитэ хордаата дии. Манна Ээ, билем мана ыраахтан хаатаатым да хасырдыла сүүрэн кэлэллэр. Халлааммыт дьэ быйыл Олунньу бүтүүтэ уже тибэн барда дии. Былырыын олох типпэтэҕэ. Инен это суола. Э манна билин бу икки атыыр үөрэ бар. Ата хаҥа бу манна база тутуннубут бу. Барыта аллараа базалаахпын. Отон барыта тугуна Это хеттуонта аҕыһынтан тахса буолла. Аны бу барыта манна таһаарарынан арыыга эрэйэбэт. Хылай уу да уу. Манна бу үчүгэй уул баар. Аны саас ыллын дааны дьаалында аана астында бараала. Аллара буланнар уу кэлэрин барыытыгар хаһан уу улахан улаатырдылыына кэтээн тахсабын. Бу сири хайдах ылбыккын? Биири икки тыһыынча тоҕус алта тоҕуһан алта сыллаахха били КП ыһыллыытыгар онно хаһаайыстыба буоламмын онно ылбытым. Онтон ыла бу постоянно оттуубут. Онто кэнники өй киирэн чэ манна бачча сирдээр манна база туттуохха диэн били гран ылан гран ылан онон база туттаммыт бу эдэр сылгылары бу иитэн эрэ хаҥа былырыын хаҥа төрөөбүттэр буолла. Онтон эмиэ остуоруйалаах. Бастаан автошкола үөрэнэн баран Сунтаарга барар үлэлии сылдьыбытым. Там я автослесарына. Онтон манна кэлэн үлэҕэ киирдим. Хатыҥ арыганы. Управляющий буоллаҕына Лукин Михаил Михайлович диэн. Окей, туох саас посевка тракторда өрөмүөннэ диэтэ. Мен бile трактор правалах. Эче хөп дием тракторыгынан кииребин диэтим. Та тиийэн бараммын аҕабар эттээн дьэ. Аҕа үлэҕэ киирдим. Оо дьэ. Э, трактор биэрэллэрэ ана ана хааскалы өрөмүөннүүр үһүн диэтим аны аҕам. Ол ана хааскалы ол тугу да үллээбэккэ сытаарыгынаан да. Бар атын үлэтэ буол. Онтон хайыахпыный били. Оҕо сылдьаннар ат сүүрдэр этибит. Онтон бэ ат һылгыга киириэххэ диэн ол хаҕана зоотехник Истапьев Дьөгүөр Дьөгүөрүстэн биһиттэн арый аҕа уол баар этэ. Ол киһи кэпсэттээн ди. Һылгы элэ киир. Ээ дьэ киир биһиэхэ манна Баһылай Порфирьевич Винокуров диэн ат баайааччы, онно көмөлөһөөччүнэн киир диэтэ. Ону ол Баһылай Порфирьевич убайа били биһи били намнар били аатырбыт композиторбыт били Захар Порфирьевич Винокуров диэн ол бииргэ быраата. Киниэхэ ол үлэҕэ киирдим. Ат байдыбыт саас, онтон күһүн биригээдэлэр ыһыллаллар диэннэр сылгы сылгы туттубут. 600-тэн тахса сылгыны туппуппут. Ол тутан ба онтон ылата бу күн бүгүҥҥэ ангылы бу тыыртаам ди. Инньэ оҕо сылдьан баайаҕа сылдьан эмиэ наар саас буолла да наар сылгы баазатын кэрийэн тахсар этим. Онтон ыһыах хаҥана били биэ ыаһына буолар дии. Онон наар эмиэ сылгыһыттара кэтэ наар биэ ыаһына диэн. Онон били этэргэ дылы анаан айдарыллан кэлбиппин дуу хайдах дуу дии саныыбын. Олох кыра оҕордохпүттэн дьонтон ат улас-уласа балбааҥын таһар этибит урут. Оҕо сылдьан. Онон онтон бу күн бүгүҥҥү ол быһылгы үлэлии сылдьабын. Ханна да барбакка биир биригээдэҕэ олох наар биир биригээдэ үлэлиэ диэм. Аппааныгы биригээдэтин. Онно атыһыга ханна даҕаны. Ити хатыҥ арыы диэн. Аа, хатыҥ арыыга. Ити олох хаһыкка тахсар тиһин эбиккин дии. Архив докумуоннарын көрдөххө. Билин саҥа Бу бу төрдүс чыһылаҕа бу кунта түөрдүгэр 67-бин туолбут. Быйым кытта анаан төрөппүт курдук. Бile Дьөһөгөй ата уонна бile кулун тутарга төрөөбүт киһи сылгыһыт тутуу үлэһитэ буолар. Аны мен хайдар онну буолбуппуттан дьиктиргиибин. Дьык айылҕа анаан оҥорбут эбит. Оннук. Аны маннык наар сылгыларга садьабын наһаа сөбүлүүбүн. Урут урут эдэр садьамы биригээдэнэн били сопхуоһунан били ат сүүрдүүтэ буолар этэ. Онно ат сүүрдүүтэ на бэйэбит ол сылгыһыттар аттарын күрэхтэһиннэрэн үс сыл субуруччу бастаан били хатыҥыр сопхуос кубогын навечно хаалларбыт. Биһи биригээдэбин. Ол хаҥана боруода аат диэн бэйэн били сылгы миинэр аттаргын сүүрдээт. Билигин даҕаны боруода аттары сэҥээрбэппин. Били хака аттарын дьиэннээх үүрдүөхтэрэ этэ буолла. Хака сылгытын олох тугун түһэрэн кэбистибит. Хака сылгыта тулуурдаах айым буолар. Уонна били уонна аны көрүүтэ харайыыта боростуойа. Ол боруода сылгы курдук ол ынах курдук күнү быһа көрбөт буолан уулаттаҕына, аһаттаҕына, хааҕына ыраастадаҕына маты сылгыларын бу бэйэлэрэ быһырыттахтара дии. Киэхэ сылгыны иитиигэ судаарыстыба өттүттэн болҕомто хайдах дьаһаныгыный? Отон бу кэнники кэмнэргэ туох көрүллэн аҕайар эрди. Сылгыһыттарга эти субсидиябыт төрдээтэ. Биир төбө 5000 буолар быйыл. Уонна били конебаза тутуута, били начинающий фермер. Те билиҥҥи эдэр ыччаттарга үлэһит оҕолорго туох бөҕөтө баар диннэ көмө бөҕөтө баар. Оны билин ханыыбына бу арый эрдэ хойутаан төрөөбөккөбүн эрдэ төрөөбүн. Киһи билин үлэлиир киһи төһө баара тугу баара гынар үйэтэ кэлли барда. Күрөҥ ат диэн ааттаах эбит. Кин нэһилиэккэ таата? Бу манна бу Искра иһэр күрэҥ ат диэн ааттыыллар дии. Тоҕо Это былыр-былыргы тэһинэ Искра диэн ити кэнники ааттаабыттар эбит. Күрэҥ ат диэн. Өссө ити иһэ киирдэххэ онно бэйэтэ ынах өлбүт, ойбон, эбэ эҥин эмиэ арахсаллар этэ дэриэбинэ. Эф. Күрэҥин ол турдаҕа дии. Бу сылгылар ааттарын өҥнөрүн дьүһүннэрин этиэххэ эрэ. Дьэ бу бу утары турар бу бу кугас турар бу. Кугас. Ити чэ ураанньыктаах да диэххэ эбит ини. Ураанньык курдук дии. Ураанньыктаах ити. Ол сылдьар Ол ити кугас ураанньыктаах. Бу буоллана тураҕас. Бу тураҕас дэнэр гынама бу томторуктаах турар. Ити мунна хырдаан көстөр дии көрдү. Бу ити томторуктаах тураҕас диэн буолар. Бу эмиэ томторуктаах тураҕас. Бу хырдаан көстөллөр дии муннулара. Бу бу булана туох диэн хоҥор кугас сиэххэ бу хоҥ атыыр турар бу. Уонна көрө ити пятнада чуоҕурдуҥу оҕус ити ман хайан көстөрдү. Бу эмиэ чуоҕур. Бир хаянскай хаанна бу эмиэ чуоҕур. Бу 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 сур дэнэр бу. Бу сур ити холугар ити дьаҕаллаах ити дьаҕаллаах. Бу ити харааран көстөр ити дьаҕал дэнэр. Уон уон ол көхсүгэр көрөҕүн ол хара чыртаа бар вот ону сурааһын. Ити аата ороҕо дэнэр. Орохтоох дьаҕаллаах сур дэнэр. Бу буолла кугас элэмэс дэнэр бу. Кугас элэмэс. Отон отон били дьүһүнэ барыта үксэ маҥан уонна харалаах була ала дэнэр. Эптиде. Отон манна кыра пятнардаах була маны маны дьүһүннэрдээх була элэмэс дэнэр. Бу буоллаана кыһыл булур турар бу. Бу, бу турааччы кыһыл булур дэнэр бу. Бу бу ити эдэр. Кыһыл кыһыл булур. Кыһыл булур, күөх булур диэннэ бааллар. Хака Алата розовый уонна фиолетовый диэн курдук. Вот ньуччалыытын баарбаппыт би онно. Кыһыл булур дэнэр бу. Саһардахтарын айы өҥнөр уларыйбат. О, бу олох уларыйбат сылгылар. Тураас хаһан да уларыйбат. Били бороҥ сылгы уларыйар. Бороҥ уонна сур сылгы кэнники олох хырдаан-хырдаан били үүт кэрэҥин дьүһүнэн аалар. Ота бу кыһыл буолуур, ити күөх буолуур баҕар хороон эмиэ хырдаан хаалыан сөп. Бу эдэр оса эдэр сылгылары иитигээн туох кистэлэҥнээххиний? Баар туох эмит ураты ньымалаах буолаайаҕын? Ота эдэр сылгы көрүүтэ алдьархай уустук аһатыытын, сиэтиитин, талыытын уонна туох үөрдээһинин сатыахха наада. Үчүгэй оҥостор булуохха наада. Уонна самое главное көрүүтэ буолла. Эдэр сылгы наһаа көрүүлээх. Улахан сылгы буолбатахпын. Аны хомуйуута. Кыра сылгы били мээлэ барар буолла. Туох да буолбатах. Манна тыа сиригэр оннукта. Били дьиэҕэ үөрэммит сылгылар били эбиэһи көтөтүн да кэрэ таһдьабын. Та манна биһиэннэр оннук буолбатахтар. Тору сопхуос саҕана наар кыһын туохха биир кыстыкка аҕыс уон убаһана хаалар этибит. Били биригээдэбитигэр. Онон эһиилигэр били үөрдээн ытан баран бараларын били атынан хомуйабын. Оҕоно дьэ. Сылгын tuy диэн били эдэр сылгы хаһан да бэйэтэ кэлбэт били эдэр сылгы буола. Ханна төбөтө хайыһар да бара турар. Били онтон бу төһөнөн улааталла да хирдэригэр үөрэнэн кини хирдэриттэн ханна да барбат. Ота кыра сылгын кыра сылгы били кыра оҕо Ол иһин көрүүтэ-харайыыта били туохтааһына элбэх. Хомуйуутугар иһин үлэтэ-хамнаһа элбэх. Хасыарда хастан тахсан аһатаҕын? Хасыарда бииһэттэҕин гына аһатабын. Күҥҥэ хаста аһатаҕын? Күҥҥэ били көрөн хайдахтары туруктарыттан көрөн аһатабын. Үчүгэй буоллахтарына биирдэ мөлтөх буоллахтарына эбэ алааска үүтээҥҥэ күн аайы киһи солото суох. Били күн былдьаһыыта. Туба таҥаһы көрдөрүүм. Манна таба таҥаһа уонна буолбат. Чыла били кэрийэргэ үчүгэй таҥастаары киһи кэрийэр. Билигин били массыыналаах буолан массыынанан тоҥмот. Бу Маны таһарыахха эрэ Кармахович. Бу сырдыкка устуохха. Бу хонум 91 сыллаахтан кэтэбин бу. Ол ото хас сыл буолбутай? Чу бар. Ото 2 сылга барда. Бу. Бу чарас буолбатахтар. Олох үчүгэй. Нура Сылаас дии. Нура сылаас тирии буолла дии. Хамсанар билигин чү. Ана били сиигирбэх хайаабат. Онто ити сентиэчигэ кэтэҕэн да ту. Ола уһуллаххына итиҥ база онно тахсан били муус кыахан буолаҕын. Биэкинэ сите бигин ола. Манна оннук буолуо. Мантан дьиннээх тирии буолуо. Көрөр. Бу тирии тириитинэн. Бу 91 сыллаахха Сымнаҕастык имитиллибит ээ. 91 сыллаахха сылгыһыттарга диэн Таймылыыртан баран ылан кэлбиппит. Били Тиксиигэ бараммыт Таймылыыр диэн барбыт. Онно ол саҕана били тоҥуһалларга били сыах баар этэ. Олорго баран били миигин кытта профкоммут ким Ноговицын Дмитрий Иванович иккиэн буолан барбыппыт. Уонна сүүрбэччэ комплект аҕалбыппыт. Оны билин да сылдьар. Бу билигин да сылдьар. Мана чомпой бэргэһэлээх, тыс үтүлүктээх, ыстааннаах, уонна үчүгэй этэрбэстэрдээх. Этэрбэһин иһэ кээнчэлээх. Ол барыта комплект. Онтон бу түүтэ түһэн бүттэ да бу олох түүтэ Эн билин кэтэҕин да маны? Матыгын кэтэбин. Ол иһин маннаҕа да буллаам дии. Ыраах бараба маны кэтэбин. Кыһын абырыы. Кыһын абырыы, наамай абырыырым. Бэргэһэтэ иһирдьэ баар үүтэн. Өтүтүлүүн барта. Урут бастаан этэр сылдьан кылгыһытыгар тоҥон өлө сыспытым. Саатым ээ. Туох бараанка оһоно кэтээн, бараанка оһон тоҥон ону улахан хамсаа буолаалар. Оны ыарахан элэппин. Манна басты. Олох киһи киэһэ олох бүтэн гына көхсүн ынырыктыы этэ. Сол эдэр сылдьан билим олох кутуйан таҥныбат этэ. Бараанканы Эдэр сылдьан киһи иҥэһитэ ат миинэр буолар. Оччо үтүгүн манна таһаан көрдөрөм. Дьэ уонна Дьэ үүтэн ахан аһыган. Убаһа этэ ду? Убаһа да биэт этэ байтаһын биэт этэ үүһэн. Саха басылаҕа битти. Онтон били улахан сылгы сахакай болар. Эдэр сылгы сырдык болар. Да, биһи тоҕо убаһаны сиибити эн туох тиһэнгини? Отон былыр сахалар убаһаны хибеттер үһү. Вот ити бар. А, били түөттэригэр биэстэри иһиллэр эбит. Түөрдүгэр биэһигэр ола биһи өлөрөөччүбүт ээ били. Ола иһин бир убаһа курдук буолар, этэ курдук буолар. Уонна этин дьүһүнү дааны убаһа киирин курдук буолар. Онтон онтон сааһырда дааны бу саһаран барар сыыта. Уонна быдан мииннээх буолар. Убаһа диэн олох миинэ суох бу бу улахан сылгы киирин эптим де манна. Убаһан тугун туохтаан баран. Ола миинэ суох буолар. Оччо туох оҕус буолуо дии били Хэбиэскэ кимнээҕи буолу да? Онтон онно Оны хэбиэскэ хаҕан эти ийэтиттэн араарар иҥин буолбуттар. Урут убаһана ийэтин кытта сыртынараллар эбит былыр. Онно хайдан били кыстыыр эбит. Оччоно били кини тугу хайдар була били хаһар успособна хайдар. Били биһи билин хаайан биһэбит онно наар билеме хата үөрэтэммит дармайы тоҥонум били тугу хүтэ аалаба инстиine. Ина нара халка туру үөрнэ аала били хаһа барбат били турар була. Аты тоҕону билигин оннук былыргылыы Отен билигин от деле ини былыргыларын барыта илиинэн оттугун буну жиэннонну кынабы оттара аяк була. Билин дэлэй буолла, олохпут атын. Өссө хайдан иһиэхтэрэ. Ото халга халга хайдыытыгар ол охсубат да. Отон охсорун охсо, били сылгы тугугар. Оны хин бир туга. Оны көрөн тохтуохха наада бэйэҥ эмиэ наһаа сылгыны үөрэппэккэ маннык бу дьиэ таһыгар аһаппакка маннык сылгы дьиннэ дьиэ кыла буолбатах була айылҕа кыла буола. Ити билин били ыһыллыы кэнниттэн били сылгы урут хоппуос саанайан дэриэбинэһигэр тугу да көрөн мииниллэр аты да көрбөккүн барыта хааллан тураллар. Билин олох дэриэбинэһэ ынах курдук барыта сылгы дии. Онон былыр Ол ата тугуй биһи хадера үгэспит умнуллуох курдуктуу эбэтэр. Ото оннук оннук курдук буолла. Итинник итинник баран истээнэ умнуллара да буолар ааскыт. Эдэр ыччат кыһаммат билин барыта хаастаахта сылгыһыттыы дьыллара. Мин бу 67 болым. Мин анныбына хаастаахтар. Ол айдар биир эмит бар. Отон биһи урут ити ауған сылларга били көлүөнэ уларыйыты, биһи ола бары эдэр ыччаттар этибит. Отуччалаах, 105 ула үлэлиигиддахпыт. Ол үлэлээн бабаччаҥала. Билим булана ыччаттарын бары улахан хаччы үөрнэ алын, били хаччы кирити үөрнэ алын. Били мантан биэҥ туох буолла ди. Ынах буолбатах буолла. Төрүө аллаххана аһыгын суох туох буолла. Били уба уба ылбатаххынан туга ыһыаххын буолла. Бүтээҥҥэ хаһан ту ол били граҥҥынан да эми? Бу барыта гранынан тутулунна дии. Маны арый эрдэ 14 сыллаахха туппуппут. Били от оппутугар диэммит. Оттурбутугар. Онно олох кыһыннары айаннар олороҕут. Отон бу һылгыы диэхпит олоҕо. Онтон да хайын эрэ кэлэр этибин. Билин постоянно кыһыннары айаннары. Киһи тугунан чумпу баа буолуо. Ээ, киһи ону маны гынар элбэх маны. Күн солото буолан. Били интернет баа ону маны көрөн дьону кытта кэпсэтэҕин. Уонна били ватсаптары көрөн, били бириэмэлэрин да наар ону көрөҕүн. Аны ылгыат эбиккин. Аны уот уот күөс баар буолан онно олох үчүгэй. Урут манна уота эрэй бээ буолар этэ. Билигин олох үчүгэй. Оччоҕуна били чуумпуҥ үүтээниҥ тыына да бар уонна аныгы кэм туга тыына эмиэ баар буолар. Барыта барыта холбоһо сылдьар диэбиккин. Түнүгүн даҕаны аныгы эбит ээ. Классика түнүгүн абыраата. Бile аны түннүк тымныы баай болар. Билин бу хылаас үчүгэй баай. Аны кырыарбат даҕаны, аны көстүүтэ да. Били боростуой түннүк киэнэ киһи хороҕор маннык босуҥорку курдук буолан барда били көрдөрөм буолуо. Билигин үтэн аһан амсайабыт. Үстээх үстээх кылгы миэнэ диэтибит Ити бие убаһа гиэнэ холбу. Аны ол төт уоллаах аҕа бүккин дии. Элбэх уол иитэр улахан эппиэтинэс турбут. Дьэ уолаттарын сыстаҕастар эбит Кыртык Уолаттарым улахан уолум Миша эһиил төрдүнэн туолар. Сиэним туоха МПК дииллэр да били петка үөрэнэ сылдьар улахан сиэним. Икки суол эмиэ баахтаа бараары сылдьан. Үс уолум бу кэлэн манна бу бэҕэһээ барда дии. Үлэлээн. Ача бэйэҕин солбуйар манна. Холбуйар манна кэлэ бар холбуйар. Аны кыра уолум була куоракка үөрэнэ сылдьар. Студент. Иннинэ уолаттарым атабырыыллар дии. Улаханым Коля, хаамай улаханым Миша, онтон Петя, онтон Коля, онтон кырам Айхал диэн. Кинилэр бу абырыыллар техникаҥын барытын оҥорон биэрэн хайаан, сайын оттоһоон. Аны били туохпут суох буолла бии. Били урулуона бакыланнар илиибитинэн. Аны дьоннор үлэлэһэн көрөн баран аккаас айыбыт айда ыарахан үлэлээни. Биһи тонча тонна ото это наар илиибитинэн туохта кэбиһэр буоллахпыт. Оо, кэдьик ылбаҕа эбит. Оно Ити хыл тахсар отуҥда. Это хыл тахсар оту. Оно оно уолаттар манныгын олох хаамай төһүү дьонум кинилэр була. Ити түөт улуһуна була билин хантан мин ханна ханна тиийбитим били. Эдэр гала манна хантаар олорум эбитэ дуо. Аныгылыы тутуулаах үтэннээх эбиккин дии. Уотун күөһүн барыта баар. Оттон бу уот күөс эмиэ бу барыта правительствобыт көмөлөһөр буолла. Би аҥаардас уот киллэрсэ аны хас эмэ миллионна суммалаах буолла. Аны программа киирсэми биле туох диэн Минсельхозта биле канибазаларга уот киллэриитэ диэн программа габы. Она оннор умна түбэһэ түһэммин. Манна уолаттар кэлэннэр уот тардар буоллубут диэбиттэрэ. Наговицына Екатерина Ивановна диэбиттэрэ устушкуона. Это ол хайдах туох хайдах тардаҕа ол диэтим онно. Отон программа бар канибазаларга. О, то мин манна уже барым барыта билем уже оҥоһуллан турар. Сирим барыта бэйэм чааһынайым барыта оҥоһуллан ону өйүн докумуону киллэриэхтээхпит диэбиттэр аны. Түргэнник хирин гиэнинигин барытын оҥороҕос, ону биһи аҕалан туттар диэбиттэр. Үөрүүнэн буолла, туттарбытым онтон. Уже ол эһиилигэр уже кэлэн бу киллэрбиттэр Бастаан Кача тиийбит антах. Онтон ити трансформатортан бу аҕалбыттара. Күлбэ биир сыллаахха уже манна туруорбуттара, былырыын киирбитэ. Эн чоолох тохтобоккоҕун күн айанна бардым да? Ханна? Бу үтэҥҥэр? Ото хайыннар көһүннэр манна барбын постоянно. Того уолаттарбын кытта холбуйсабын. Уолум бириэмэлээх буолла уолаттарым кэлэллэр. Кинилэр бириэмэлэрэ суох мен кэлэбин. Дьэ үксүн мин бэйэм сылдьабын. Уолаттарым манна оппун маспын бэлэмнээн биэрэллэр. Мин оттон манна аргыйаай манна бэйэм бэйэбэр. Ото билигин бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга бэйэн туох көрүүлээххин иһин үйэн туох көрүүлээтэҕин дии. Онно оттон Тибалар былыргы ньыманы иһин тутан хаалбытын буолаарай? Оттон биһи билиҥҥээҥи былыргылыттан илиибитинэн оттуурдахпыт. Дьоннор урулуоннан бачыгыраталлар. Көрө-көрө миэм сыырабын гынан баран урулуон эмиэ үлэлээх баай бурдук. Ана ото качествота суох баай буну. Били мунньа били дьаарыстаатаххына бүтүн быйыл хороҕон били сирбин туохтааммын ыксааммын урууланнахпыт эмэ. Онтон били хылгылабын аллара арыгы хылгылабын ада ол ахытыйан бүтэ. Үйэтте кураанах аллара аты бүтүнү били уһун баардахта түспүттэр. Бүтүнү хытыйа аалбыт олох. Күп күөх оттор этэ. Иннинэн кэбиһим ордук дуу дии саныыбын былыргылыы. Былыргы таһакалар аны рулонуҥ били таһа хайаан да иһин биир буорту буолар иһин. Уонна били бөҕө сыыһа элбэҕэ. Сахсака иши була. Ата сиэннэр кэлэллэр бараллар дуу? Уолта баллар да? О, икки иһин уоллаахпын. Уонна кыргыттар. Отулар манна хайын оттон били хеттиске быйыл үөрэнэр. Олег диэн. Ол манна мунньарга кыра синтайдаахпын, онно манна боковойна мустара. Өрүн көмөлөһөчүм. Өрүн көмөлөһөчүм. Иннинэ оҕолорбутун Бэйэм оҕолорум оттон оҕо эрдэхтэриттэн эмиэ манна киһини өйдүөхтэриттэн сылдьаллар. Аны иһиэннэрим аны улаатан иһиэннэрбин аны үлэлэтэн эрэбин. Оттон киһи этэргэ дылы оҕотунан сиэнинэн олорор булла. Оттон биһигини оттон олохпута халҕааччыла кинилэр булла дии. Ону утун халҕана Оннук оннук. Онон Дьонуҥ эмиэ хылгыһыттар буолуо да? Оо дьэ, аҕам культура үлэһитэ этэ, кулууп дириэктэрэ. Ийэм буола биэссэр этэ. Оттон мин буоллаҕына олох оҕо эрдэхпиттэн киһини өйдөөхпүттэн наар хылгы айдааннаахпын. Дьикти баай. Олох хылгыһыттара эккирэтэ сылдьар этим. Үөҕэммин тутан ыланнар ыстааман ыстаман бүтүннүү хаары тоҕустары иһимэн биһэллэр били. Ынырык тыллаата. Оны иһин би баты хостон хостаан бара иһин би йөхсүбүн дьэ аны кырыы олох. Ол барахсаны Дьэ эн дааны туохтаабатаргын һылгыһыт буоллум диэн Шахап Коля диэн баар этэ баайаҕа. Һылгыһыт оо дьэ ымсыыра это аккын мииннэр олам мииннэрбэтин. Эн хатта һылгыһыт буолаххын дьонуҥ бары интеллигеннэ тойоттор һылгыһыт буолбаккын диир этин. Ону һылгыһыт буолан баран дьэ баран көрсүөн киһим эрэйдээх быстахха өлө аалбыт иннинэ кыайан көрсүбэтэ. Онтон Эн ыччат Таатта эбиккин дии? Оҕо сааһым Таатта. Ото дьиэннээх төрөөбүт сирим Тиит-Арыы Харыйалаах. Кииним тоҕо Хаҥалас Тиит-Арыыта. Онно төрөөбүтүм, онтон алта саастаах барыл Баайаҕа Таатта көспүппүт. Иннинэн оскуола оскуола кыра оҕо сааһым барыта Баайаҕа ааста. Иннинэн Баайаҕаны Баайаҕаны хайдары бэйэм дойдум курдук андарааны кыра өйдөөбөппүн. Ата хайдах кыстык ааһынарарый ылгыларга? Антон быйыл былырын бас от олох уһубайды үүммүтэ дии. Иннинэ манна эллэрээх биир эрэ отолбут мен маннала. Бу бу булугар киһи. Бу хайын буола биэс отолбутум. Иннинэ наар алларааттан тиэнэ этэ этибит. Бини аллараа отум элбэх өссө ордор бул атыылырым булут хайдах буларчы. Огон мана эмиэ хэрэнэбин эбэ хайдах сааскы биле эмиэ хатааһаҥҥа. Ол хаччы диэн хаччы буолла. Главное байбыт буолла. Анча били уонча үөрү үөрү тутан буолла. Ылгылар туруктара үчүгэй курдук көрдөххө. А ничего. Ити этэҥҥэлэр диэн били биһи хаһан да үчүгэй диэбэппин били айылҕа оҕолорбун. Хин биир хайдах да туруктаах буоллахтарына иһин это били өс хаһан хаһан баҕарар ыстаабыккын ыстаабыккын итэҕэйимэ ыйыстыбыккын итэҕэй күөскүн эрдэттэн өрүнүмэ биһи ол дибииһинэ сылдьабыт Дьэ аны күһүн ону иһиэхпин эде айдарыма да бу ыраах буолтон туох буолара биллибэт айылҕа оҕолоро диибин Ото бу арыы хылгыта алаас хылгыта диэн ырытылаһар эбит да Олох атын атыттар били Эттерин амтана да атын. Дьиэ. Хайа турдугуй? Ото алаас кэнэ быдан ордук була амтана эти. Алаас ото диэн бүтэй от ача. Инньэ ола эттэрэ үчүгэй уонна били амтаннаах буола буолла. Ыһылганы иитиигэ уопсайынан туох сүбэ-ама биэриэххин сүбэйдэр дьоҥҥо? Ата ыһылганы иитэ ыһылгыһыт оттон этэргэ да мындыр үйэҕэ үлэҕэ били бэриниилээх хаамай Ыһылгыһыт үлэтэ кыһын саамай тымныы кэмҥэ хаҕалан били туохтуур буолла дии. Биһи били сопхуос саҕана кыһын оруобуна тохсунньу маассабай аһатыы диэн буолар этэ. Онно сопхуостарым били управляющим Дмитрий Иванович Евсеев диэн управляющим тыраахтарынан биэрэр этэ. Ый аҥаара олох күүскэ аһатар этибит. Аҥаардас Биригээдэбэр 500 сылгы, 600 сылгы 205 тонна оту биэрэллэр. Ол аата сылгыгар тонна аҥаардыты буолан булла. Онон фураж буоллаҕына 90 тоннаны биэрэллэр этэ. Онон биһи кыстыыр этибит. Еще бада кыстыыр этибит. Аны маассабай улааһатыга дыты тыраахтарынан били элбэх атыырым үөрэ буолнай была. 305 биэлээхпит. Оны бэйэтэ түрдөнчө атыыры биир кэбиһилэ оҕото устакуһаны хараас биир күн уннаата. Ыйаҥа ороннук күн аайы биирди кэбиһилэ оҕото уонна түрдүнтэн тахса куул эбиэс постоянно. Инна түрүөх баалар этибит. Мин биир элбэх сылга механизация туһаайан хайдах да кыайбаккын. Аҥаардас атынан кыайан тугу да көрбөт. Иннинэн совхозка оройуоҥҥа элбэхтэ чемпионнан пуонда бөҕөтөлөөн. Иккитэ матасыкыл, бураан пуондалар албыппыт. Уолаттарым бары даҕаны наһаа үчүгэй коллективты уолаттарым билим бэйэлэрэ тус-туспа үлэлии сылдьаллар. Павлов Ваня, Афанасьев Ваня, Ким Сивцев Федя, Сырбааскай Коля Брасельбит ыраатта, Сырбааскай Ганя ити бары үлэһит баай дьоннор этэ. Билигин да үлэлээн хамсаан сылгы үлэлээхтэр. Итиэн үлэлэннэхтэрий? Мин үлэлэннэтэ миин кытта бииргэ үлэлээбит вот. Аты билигин эдэр дьон сылгы ыстар да? Ато олох олох хыстан үлэлии сылдьар дьону мин көрбөппүн улахан. Наар саастаах дьонно сылдьаллар. Бу диэн этэр кыама. Билин ити хасан сылгыһыттар күрэхтэрэ бар. Биир дааны эдэр ыччат суоҕа. Сылгыга чугаһыыр. Онон эдэр ыччат Тоҕо ити хыстыбата буолла? Биһи оттон эккирэтэн туран урут дьаада. Ат сүүрдүүтэ буолла да. Ол мөҕүллэ мөҕүллэ диye. Мөҕүллэ мөҕүллэ оскуолаттан көрүү. Кырдах кэссэннэхчиллэр диигин. Дэрэ тугу кэссиэх тугу кэпсээн күллэрээччигиний. Ото убарас анекдот ото онтуган наппа хаамына манна хайда. Мээнэ кэпсэмэ манна телевизор гына биһин маты кыйыттатаана культурный. Ол олар ити тэлгэһэ таһыгар иитэллэрэ ити хайдаҕый? Ити туохха эмэ охсуулаах буолуон сөптөө бэтэр улахан ороту тоһуохт. Ото охсуу бээ буолла. Сылгы диэн сылгы айылҕаҕа тоҕо ынах буолбатах. Дэриэбинэ иһэ сылгы диэн диэн мин хайда урут холкуос саҕана сылгы диэн олох даҕаны дэриэбинэ это иһэ да оҕо сылдьан көрбүккэ дэриэбинэ сылгы хаама сылдьан ким да көрбөт этэ диир. Билин дэриэбинэ иһэ киһи кыайан хаампат. Сылгы диэ тоҕусталар. Сылгыны таһаара хаты тейите хатыыллар да кыайбаттар дии. Мин уруккута холкуоһум базатыгын эмиэ ол аллара арыыга бар. Эмиэ мин мин дэриэбинэҕэ баар атым эрэ. Онон атым даҕаны хаһан да манна улуусса тахсыбат наар маны хаайан туран аһатыбын. Хаһан да бу түүрдүнү сыл сылгыһыттаатым да мин атым уулусса хаамаа диэн ким да көрө илигим. Наар хаайан туран аһатым. Оннук буолуохтаах сылгыһыт. Ону мин күрдүнү сыл устата постоянно атым далбар постоянно кыһыннар. Билин дети ат күнү Ити эбиэс сигин берем да? Эбиэс эбиэс тетэби. Те эбиэс буолла, хаамай эбиэс аһалыкпыт уонна битэр баһылгыга. Тону көрөн туругуттан көрөн, наһаа эбиэс көтө, ана ат диэн ат буолла. Ат нагрузкаланар буолла, аһыан наада буолла. Ити убаһаларга сиэти тыйдарга ырбыттара чэ эбиэстэ таһатыыр. Билин урукку холкос дэлэй буолбатах билин. Онон көрөҥҥүн аһатыаххын наада. Ото туох хайдаҕай төрүөх билигин? Ото эмиэ даҕаны кытарахтар эмиэ баар курдуктар диир. Түөртүнчэ биэһэнчэ буруһун буолар итинэ көрдүгүт тылах спортсменнар сылдьаллар истэр аҕайах. Спортсмен. Эһи быһарбакка буолан күрэ таараа билэр. Тоҕо кытарылларый? Вот эдэрдэр эти эдэр сылгы кытарыыры үчүгэй дииллэр. Төрөөбүттэрэ булар. Онон били кытараатахтана били иһин биир киһи буолду бөҕөргүүр организмнара били тохту бул сайдар күүһүрэр. Онон отон кырдьаҕас сылгылар алларааҥҥылар оттон үчүгэйдэ аһатын сыл аайы төрүүллэрэ. Охтуохтара да төрүүллэрди. Биирдэ байтаһардахтарына өлөрөҕүн. Аны хайда төрөөбүт биэни хайдах да өлөрө ырган бай биэни хайдах да иһибэт буолла. Бу байтаһын биэни бу. Былырын байтаһаттар байтаһаттарбыттара били Саһар иликтэ эрдэ оҕус өлөрүөх. Наһаа кырдьыбыт дьаабы була була. Айыннарыыга политика үрдүн сүдү барар. Онну көннөрү чоҕун иччэ тылсыан эрэ наада диye. Онно. Ото ити программалара да оннук ти. Или коневада туттар буолаха 120 километр таһынтан таһынан буолуохтаах ылгы базата. Оччо биэрэбит дии. Ити хеп хеп программа. Ылгы диэн айылҕа оҕото буолла. Ыраах, древнеттэ ыраах дьиэхт. Тэн барыстах да. О дьэ, киһи улаханнык иньэ дии санаабаппын. Тэҥ-тэҥэ улаханнык бараһарбакка. Сылгы айылҕа оҕото буолла. Эһиҥ ато аһыҥ өлүҥ баар буолар. Бүтүн бэйэм аһыыр сиир буоллаан дии. Хака киһитэ быһыытынан. Бэйэн төрүт аскынан аһыыр. Оҕолорум эмиэ оннук аһыыллар бары. Һин төрүт дьарыкпытын тута сырыттахпыт дьэ. Оннук. Туда маннык аны ыччаттарбыт эмиэ маны тута сылдьаллар буоллар үчүгэй буолуо этэ буолла. Оннук баҕа санаалаахпын. Киһи оттон эдэргэ ыччатынан олоро булла. Турара оттон ол биһиги бу хаха омук сиэрэ-туома үгэһэ, тыла-өһө барыта үлэҕэ хамнаска бар буолаах дии, бар буолаа дии. Холобур бу сылгы үлэтигэр буоллун, ынах көрүүтүгэр буоллун. Төрүт тугун дии. Төрүт тылбыт өспү барыта инне буоллаҕа дии. Онно ол иһин хаха тыла тыа сиригэр баар дииллэр буолла. Ону биһи кырдьык бу үгэспититтэн тэйдэхпитинэ тылбытын да сүтэрэрбит да үгэс буолар буоллаҕа дии. Асылдьа кыраабыл да диэни умнан бараллар улаатара. Ол тугуй диэхтэрэ дии. Күкүр дол да диэбитим Күкүр долбору диэдэ ол тугуй диэхтэрэ дии. Отон элбэх өссө биһи төһөнү унууппут биллибэт элбэх буолла. Бу бу бу. Хылгы холура хаама элбэх тыл тыл туутуттабыт ити ол адаҕа иин диэн дааһын. Ото хагы хаама основной адаҕа диэннэр буолла. Адаҕа Өссө туох тыл баарый? Адаҕа били хомуут, дьирим. Дьирим диэн туох этэй? Дьирим диэн били иһин тардара. Холонун туохта дьирим. Иҥэһэ ыҥыыр диэн. Иҥэһэ ыҥыыр. Эбэ үүн. Сулаар, бас, бас быата, хоҥоруу иҥин диэн элбэх буолар. Били тииһин кырдыа кэтэлэ туох Или туох дэнэр? Үөс, үөстүгэн дэнэр тимир. Бу бу бу. Үөс ити көр. Биэс сыйана дьон итини эмиэ умнабыт була диккэнэ туттуа була. Оннук була. Элбэх. Эн ыҥырдыгын була дити. Сыарҕалы сыарҕалыгын ду? Хыркаҕа эмиэ көлүллэр бат. Хырка антааллара хырканан аһатар эт. Манна бу манна бу чугас үрдүөр олор ба антан ыраах бара буолла. Манна үрдүөр хынньалаҥ үчүгэй баай. Төһө баҕарар кыра-кыралаан төһө бара аһатыахха сөп. Күнү да быһа дьин. Хырка бөҕө буолла. Хыркалаҕат көлүнэбин. Хырҕаҕын оҥостоҕун да бе. Оо, туох диэ, ото мин тимир хырка. Отон хасыпка мана хыркалаахпын отон баар даҕаны. Оны херенен илдьэ сылдьабын. Хахалы ыарка. Били биир Кэрээкин Уйбаан диэн оҕонньор оҥорон бүтүн муну мутугунан оҥорбут. Ону олох харыстаан илдьэ сылдьа. Билин да баар. Эти таҥаскын эмтирэн эти. Арба били тугун көрдөр бэргэһэбитин. Дьэрэ куруккара. Э дьэ бу. Бэргэһэн быһыдыр да. Бэргэһэн бу. Бу тугун Маны маны булам. 91 сыллаахха таналык этэбин бу. Була бүттэ. Бу дьириэн бүттэ. Э, бу мен тирии бүтти. Э, тирии, бу тола тириитэ. Онтон бу бу мантан таһаадьаммытын бу кэргэним бу туох туох тэнэрий бу? Кисло. Титин, вот кис болбута. Да, да. А, норканан бу. Внутри. Норка, норка. Бу, тохтаады, караңа те. Уонна бу саһыл тириитинэн бу. Манныга бу кыһын тымныга толуйбакка боростой боростой бэргэһэнэн үлүйэн бүтэр була. Үтүлгэн Маны кэттин да тыал тыал харахханан эле көрәнди бу бу. Өсөмөн иһинен тохтугун. Иһинен өссө бэргэһэнэн чолооч. Уонна үтүлүгүн үтүлүк же буа барыр бу. Бу үтүлүк диэн бу. Маны кыһын тымныга просто эти китайский перчатканы ката илиң олохтоммут. Это бу тохулла ди. Тири болан ласпай. Кетен көрө олох нымсыбай. Туттарга şu кырдьык оннуга бүтте. Туттарга ген үчүгэй. Туттарга ота манна аяңнар ээн туохту буллан ди. Үлэҕэ буолбатах. Бу ожаҕа уһун туулайар бу элээн бүттэ ди бүтүннүү. Бу урут хаһанара хакара боҕонньор диэн бар этэ. Мас кэрдээччи. Ол ол биэрбитэ. Ыраатты бу. Төрдөн чыһыл буллаа булу. Абыраллаах. Абыраллаах таҥас. Өссө маннык туттардаах эбит Бу аналлаах бу. Бу маны Үлэҕэ. Били били илиҥ тоҥмотун диэн маннык тутаҕын. Киһи хаамай бу чараас сирэ буолла. Көрөрө балбаһын. Бу булар. Чаҕына бу билиэн маны туттарга. Оны маны туттарга бу Табыгастаах. үһэттин тоҥмот. Оны бу ат аккаарыттаха биле бэйэм бу приспособление биле. Уһуллахханын куоттаран кэгэ ат үрдүттэ түһэ. Оны манны кынын түспэт биле. Бэйэм приспособлением биле. Оны маны туохтаран ага манны кетен кэбиһин. Оны маны ыытан бистах маны манты маны хыджар бол. Оны маны кетен бие. Ыҥырдар аныгын ыҥырду тохту. Аны уруккуларым бааллар э. Өссө буҕаатаһан икки ыҥырда. Ото үс аттааты, үлэннere биирде ыҥырдааты. Бинин бу биир эратым хан. Аттарым барахсата кырдьан бүтэ. Иди эдербин ити дьадьым. Халламы жа. Буккум бе болла ди. Бин айы шуя байды. Bunu mantан Bunu tutan alıyorum. Allah'ımın Hasan emmi manнык болар бұл я. Аттарын туттар баттыр бу. А? Я тут яктара. Тыйыбытта. Тыйыбытта тый буола сылдьар буолла. Харбат. Бу күрөҕүн хаар оннору халыҥ дии. Олох. Тибэн кэбиһэр. Баппым мииммитим уонча сыл буолан эрэр. Көрдөххө этэр ба көрүҥнээх курдук. Дьоннор инньэ дииллэрэ туона. Урукку там сынок диэн улахан ба арҕаһынан миинэ маны үрдүтэ. Маны маны миинэ хадьабы. Окулака Руслане кекерем. Да. Карл. Это пучка атын миинэ хадьаны. Эн олордоххуна эмэһэ тугуна кутуругар көстө. Убаһа тутуй эст атын дии. Ана би улахан аппа көрө үөрэнэ хаалан. Эс билин хааһырбыт киэҕэ көрө ордук дии. Миинэргэ үчүгэй дии. Намыһах. Анараа анараа атым Сынок диэн Эурут бу Ястреб диэн аты сүүрдэ сылдьыппыт аҕам сыллардаахпын. Ырсаан ааддаах били. Опукааттан ылбыттара. Ол сиэн этэ. Уруска, Урусаак удьуордаах. Улахан баҕайы этэ. Ону биирдэ туохтарга Торуойдарга бараһарыттым. Ол аппына Торуойдарга убаһала бараһа дьыбыта. Онно тиийбиппэр биир кырдьаҕас сылгыһыт бар, Тарапешников Биэ Петрович. Ол киһи Дакарл дии. Тугуй? Дэтэ Туруойдары тула куттаан кэллин. Эс ол тугу гыммыт, тугу да гыммат. Хайдах куттаммыттар. Да манна биир киһи кэлэн кэллэ. Кэлэн барда. Үнүр улахан аттаах. Ол аҕата онтон була. Биһи манна хаама улахан аппыт киниэхэ холоха бычка буолан көстөн. Оннук улахан ата этэ. Өлөрбүтэ да ол? Ол атын өлөрбүтэ. Өлөрбүтэ. Өлөрбүтэ да. Өлөрбүтэ. Кырдьыбыта иһин өлөрбүтэ. Оны туга били өлөрөн баан хаанан ылбыта оруона ити улахан 36 бөтүөн баан. Ол тобус солор болду. Биир сылды хаана. Оннук улахан ат этэ. Онно. Бу ааттах да. Бу бу ыйдаҥа диэн аатта. Бу кыраҕын да бу. Бу бу ый курдук барды бу. Ол иһин бу ыйдаҥа диэн аата. Кэпсэтэҕин да? Кэпсэтэн буолла. Барахсатта. Это этэргэ били киһи үрдүктэ хаҥарбаттар эрэ диэбиттэн. Таһытыһыта баар буоҕаттан атынан ат буолла хаамай. Күммүт ыйбы манта тахса. Быйыл дьэ сайыны били сырдык диэн киһи улахан ардахтаах сайын буолуо дииллэр. Хайда эбит буолла? Дьэ хайыы. Мин санаабар уот кураан буолуо дуу диибин дии. Тохсунньу тымныы баҕайыта буолла. Аны кини этэрди. Былырын ити Берхянскай инде улахан уу хаар кэлэн барбыта буолла. Ол сыл буолан баран бу центральный оройуоннарга кэлэн диэн этэрди. Аны хайдаан ана хайын билли буолла. Аны Атаан тохтен куран. Куран буолар ини диибин. Хайда сыл аайы ууда уу буола. Былырын уу кэлбит этэ. Хайыны була оттоппотаа дии. Ана айылка эмиэ туохтуур буолта. Хыл аайы, хыл аайы туохтаабат ини. Атын ырдыы буоллахына наарбыт уоҕа өттүттэн ыҥырдыы, мииниллэр өттүттэн. Онно бараары, бараары кэлээри иһин билэр дуу? Ээ, билин да Ыҥырданылар, ыҥырданылар сылгы билэри буолуо дии. Дьэ барарыгар хордо була кэлэригэр дьэ тардыы була били дьиэтин билээхтии була. Маны бу наһаа маны инне тута аркаһан баттыган маны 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 тарда биэрэ. Манна олордоно били аркаһан баттыр була. Холуна. Э бу бу холуннара диэн бу. Сайын сайын ыһылга били тириитэ чарааһыыр дии. Били кыһыҥҥытын ол бириэмэҕэ мин аты Боккугуна билин көрдөрүөм хайдах тугу гынарбын. Сайын, сайын бу бу мана холуна бу бу ыстарапаа наһа грубо. Мантан аалан баһардан кэбиһэр. Ону сайын били туохтар баалар буолта ити. Фу. Это мужской били соннор, түүлээх оннор. Ол сиэҕин ыламмын кыаратан баран манна кэтэрдэн биэбин. Сайын дьэ. Очону били Холунун бааһырдылар бу. Мана сымныы буолла дии. Сылгыны иһиттэн кэллин даҕаны били тымныыга тохтууллар. Били тыстара манан барыта муус булаҕалар. Оны кэлэҥҥин кырдык туруора түһэн ирбитин гэннэ ыраастаан оччо тыһа быстыба. Оны гына урут биһиги бынырты быстылы били хылга элбэҕэ бэп була. Ол ине тараҕай булаалы оны хааннан оҕулу же була. Онон тыстара хаамай ыарыылара диэн. Урут кыһын устата үс атынан кыстыыр этэ били. Элбэх хылгатын сиэрэтигэ биир ат тулуйбат. Аты те хылгыннан айан бар дии. Ити ыраах айаны. Аны те хылгалар оту үрдээҕин тулуйаллар эбит хаха хылгалара. Отон былыр-былыргы тота хаха хылгыта аатырар диде. Тутун үчүгэйдик баайыахха наада. Тулуурунан дьэ. Эми туспа. Бу отон барыта һылгы көлө буолла. Оны бэккэ бэт баабылла. Билиҥҥи курдук буолбатах. Билин акка майгыннаата да миинэллэр. Это би би һылгыһытта аттарбыт онно буолбатахта биһине. Хамсаныла имсенилэ. Былыр бастаахыбыт һылгылыттыырба манньыаттаах диэн муш маҥан аттаах этэ. Улаатан барахсан били эдэ сылдьан хаһаайына ол аттан охтон өлбүт. Инньэ дьоннор абааһы көрөллөр этэ. Хаһаайынын өлөрбүт ат диэннэ. Эмээхсинэ наар Маайа диэн эмээхсиннэ этэ. Баһылай кылаччы баһылай ону. Ити аты киэрбин өлө мин аппын өлөр мин оҕонньорбун өлөрбүт аты тоҕо ат оҥосто диэн диэн абааһы көрөр этим. Сүүрүк бөҕө этэ. Быһыттар ата хаһан да икки өттүттэн тэһиннэрэ. Тойох бile охтор иһин түгэҥҥэ биир өттүө була бile аккын тутан маны маны мииннэххинэ бile ойон туруутугар быатын кытта бараһан. Ол иһин маннык тэҥинэн да. Ол иһин бу өттүнэн наар биир өттүнэн тэһиннэрбит. Хаһан баҕар һылгына кирдэгинэ түһэҥҥин бу холуннаргын үчүгэй тардын. Били төһөнөн эмэ сылдьар да мантыата атын били иһэ тардар буолла. Аны мантылан тардан биэрэ сылдьыаххына били мантыган тардыбатан да атын эмискэ туора ыстанна да ыҥырдары баҕастары элэс гына. Били туора ыстанна били ыҥырын босхо сылдьар буолла. Уонна биһи наар сылгы кэтэбитэ бу бу биир өттүнэн тэһииннибит. Хаһан да икки өттүнэн тэһииннээбиппит. Били алқаска атын охтор иҥин түгэнигэр оҕоннон да маны тутан хаалар була. Онтон икки өттүнэн тэһииннээтэххинэ маннык маннык тэһииннээтэххинэ ойон турда да былдьаан ылар буолла. Били эн хайдах тутуппаккын. Били илдьэ бараҕалар. Ол иһин биһи аты соноҕос эрдээттэн наар бу бу мииниллэр өттүттэн маннык тиһин. Онон атын үөрэнэ аала бу ол диэки ман барар. Бу күнньэ үөрэнэ аала. Онон оннук биһи кылгыһыта биир кистэлэҥмит ити. Дьэ, үрдээх таҥастыын, хаптыын дьиҥнээх ылгыты көрөр олох атын хартыына уонна билигин даҕаны бу ылгыны миинэн, аты миинэн сылдьалларын көрдөххө кырдьык киһи үгэспит салҕанар диэн санаа үөскүүр буоллаҕа дии уонна оттон эн ыччаккар, оҕолоргор тиэрдэриҥ олус үчүгэй. Дьэ, Карл Михайлович, эйиэхэ махтал. Бүгүҥҥү биһиги устуубутун үчүгэй баайтык кэлэ көрсүбүккэр, бэйэн үлэҕин-хамнаскын көрдөрбүккэр уонна оттон эйиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Уонна өрүү даҕаны бу курдук ат үрдүгэр буоларгын баҕарабын. Онно түөрт уолум төрдүөн ат миинэллэрэ. Ити баар. Үөрүйэхтэ. Удьуор утума халҕанар, аны сиэннэр мииниэхтэрэ. Онно. Үөрэтэр инибин. Онон күндү көрөөччүлэр оттон болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт. Биһиги үгэспит, биһиги тылбыт-өспүт барыта үлэбитигэр-хамнаспытыгар буолар. Онон Һылгыһыт күнүнэн бары һылгыһыттарга биһиги Карл Михайлович эҕэрдэлиибит. Уонна мин эмиэ онно холбоһон туран туох баар республика һылгыһыттарын барыларын бу кэлэн иһэр бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин уонна үлэҕит тахсыылаах буоллун, сыспай сиэллээххит элбии турдун, доруобай чэгиэн буолуҥ. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспай сиэллээх. Сыһыы-сыһыы сыспай сиэллээх. Дьэ, этэҥҥэ.